Ntawm no yog ib kauj uas thoj yas, yog cov uas lawv muab ntsaws rau qab av es tso cov uas thoj nab xiam ntawd tawm na. Cov no na, ntev tiag tiag, xyov lawv muab tsheb dab tsi tuaj thauj, thauj tuaj tso no li lus. Ntawm no na yog qhov uas lawv coj rau, lawv muab coj tso sib txuas rau na. Ntev tau ob thooj loj li loj, ib thooj luaj npaum ib lub kav tham na, ib lub kav tham liab na. Lawv tab tom tuaj, lawv yuav muab rau. Zoo li no xyov lawv yuav muab ntsaws li cas rau hauv, lawv muab khawb tas lawv mam li muab tsheb coj los tso rau xwb. Ntawm no na, qhov uas thoj nab xiam nyob rau sab av sab hauv na yog qhov ntawm no na, ntawm lub ua chaw ntawm no na. Kuv coj peb mus saib tias nws tuab npaum li cas os. Tuab heev na, tuab npaum li no na, npaum no na, tuab npaum li no na, 3 xib na, tsis yog 3 xib, 3 nti na, 3 nti ko. Tuab tob pub. Nrov pub tod tuaj, khoob rau pub tod loj tiag tiag. Kuv nyuam qhuav pom no xwb tias lawv siv nyob rau sab hauv lawv siv cov thoj yas no na. Tham mab das kuv xav tias tej zaum yog lawv siv cov uas thoj hlau no tab sis mas lawv siv yas xwb na. Siv yas tuab tiag tiag. Ntev npaum li no na, los rau pub tod lawm, los rau pub tod lawm twb tsis tau kawg lawm, tseem mus kawg nyob rau pub tod xwb. Mam li coj peb mus saib nyob rau sab tod seb ntev npaum li cas na. Ntev npaum li no na. Ub, tod lawm, ntev tas. Lub tsev loj loj siab siab tod yog lub tsev uas ho phav rau cov nas xwm xam tas pas thev nyob na.